Nay. Iki berhenti Nay. Wis kayak ngene ya, lepas lho iki. Tak kon ngoleh jurine. Mohon maaf ya Nay. Kondisi cuaca langsung turun hujan lebat disertai angin kencang selama kurang lebih 15 menit. Kemudian dampaknya dari cuaca itu tadi seperti apa Pak? Ya dampaknya ini terop yang tidak bisa difungsikan lagi. Ini waktu persiapan Pak maksudnya? Iya, masih persiapan. Sudah setengah jalan kegiatannya mulai dari pagi tadi separuh random acara sudah berjalan. Alhamdulillah itu yang terpenting bagi kami tidak ada.